Boulevard MRT Station, Shaw Boulevard corner EDSA. I'm going to walk you through. It's a little rainy right now. I'm still walking. Ma'am, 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 para saan po yung video niyo, ma'am?